podemos lutar contra a presunção? Como podemos lutar contra a presunção? Nós podemos lutar contra a presunção por sempre nos lembrar do conselho que o apóstolo Paulo deu aos filipenses. Não façam nada por rivalidade nem por presunção, mas com humildade considerem os outros superiores a vocês. Filipenses 2:3. Se considerarmos os outros como superiores, não vamos ficar competindo com aqueles que têm mais talento ou habilidade do que nós. Pelo contrário, ficaremos felizes por eles. Ainda mais se eles estiverem usando suas habilidades para servir a Jeová. Ao mesmo tempo, os irmãos e as irmãs que têm muitas habilidades também precisam seguir o conselho de Paulo. Eles podem fazer isso por se concentrar em nossas boas qualidades. Se todos fizerem a sua parte, a congregação continuará em paz e unida. Como podemos controlar a nossa tendência de sentir inveja? Nós podemos controlar nossa tendência de sentir inveja por desenvolver a modéstia, ou seja, por reconhecer que temos limitações. Se formos modestos, não vamos ficar tentando provar que somos mais talentosos ou mais habilidosos do que todo mundo. Em vez disso, vamos tentar aprender com aqueles que têm mais habilidades do que nós. Por exemplo, conhece um irmão da sua congregação que faz ótimos discursos? Então pergunte a ele como ele se prepara para fazer os discursos. Ou conhece uma irmã que é uma excelente cozinheira? Peça para ela algumas dicas de como cozinhar melhor. Dessa maneira, nós evitamos a inveja e melhoramos nossas próprias habilidades.